Цӕгат Ирыстоны промышленность ӕмӕ транспорты министрады цы инвестицион проектты конкурс расидтысты, уымӕн хатдзӕгтӕ скодтой. Паддзахадон ӕххуыс райсын аккаг чи у, уыцы хуыздӕр проекттӕ равзӕрстой. Дыууын ӕстӕм октябрӕй дыууын фӕндзӕм декабры онг бӕрнон кусджытӕ ӕркастысты дӕс курдиатмӕ. Фараст дзы промышленности къабазы, иу та транспорты. Сӕрмагонд къамис равзӕрста дыууӕ хъӕппӕрисы. Сӕ иу электрон тыхдӕттӕн кусӕнгӕрзты ӕмбырдгӕнӕн. Проекты ӕрымысӕг фӕнд кӕны, ӕппӕты фылдӕр цы электрон тыхдӕттӕн аппараттӕ ӕмӕ прибортӕ хъӕугӕ сты, уыдон аразын. Иннӕ хъуыды зынгсирвӕзтыты ныхмӕ сӕрмагонд кусӕнгӕрзты аразӕггаг проект. Уымӕ гӕсгӕ Цӕгат Кавказы ӕмӕ Хуссар федералон зылдты ифтонг кӕндзысты нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм зынгсирвӕзтыты ныхмӕ гӕрзтӕй. Хайдарбек Бутовы ныхӕстӕм гӕсгӕ проекттӕн ныртӕккӕ агурынц ӕмбӕлгӕ фӕзуӕттӕ, дарддӕр сыл кӕм бакусдзысты, ахӕмтӕ. Конкурсы сӕйраг хӕс уыд промышленности къабаз сырӕзын кӕнынмӕ кӕнӕ та цы проекттӕ ныридӕгӕн кусынц, уыдоны райрӕзтыл бакусын. Курдиӕттӕ чи балӕвӕрдта, уыдоны проекттӕн ӕнӕмӕнг хъуамӕ уыдаид экономикон бюджетон бындур ӕмӕ социалон ахадындзинад. Се руаджы ма хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуой куысты ног бынӕттӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай, проекты иумӕйаг инвестициты бӕрц дыууын милуан сомӕй къаддӕр хъуамӕ ма уа.